Oke, jumpa lagi di channel saya, Jeff Pramudro. Untuk video kali ini saya akan berbagi resep cara membuat nasi goreng Jawa khas Lamongan ya, sesuai permintaan dari Oke, seperti ini ya untuk nasi goreng Jawa khas Lamongan. Nah, untuk penyajian tinggal kita kasih kerupuk aja. Oke, seperti ini. Selamat mencoba dan jangan lupa like, subscribe, comment, and share ya. Terima kasih.